Size çok basit bir quiz, film quiz yapacağım. İnternetten baktım, YouTube'dan baktım böyle bir quiz çeşidi var mı diye. Maalesef yok. Çünkü sorulabilecek çok fazla soru çeşidi yok. 5 tane falan, 4-5 tane var. Gerçi kastan belki daha bulursun. Aa evet. Bak aklıma geldi bir tane daha. Dur yazayım. Bakmayın lan. Bakmayın yazıyorum. Nerede o? Şimdi çok eğlenceli bir quiz. Aslında var ya çok basit. Herhangi bir yani ortalama bir film buffsanız bile bunların hepsini bileceksiniz. Bu soruların hepsini bileceksiniz. Esas amacım zaten sizi zorlamak değil. Bir şeyi göstermek. O da ne hakkında olacak? Quiz ne hakkında olacak arkadaşlar? Yabancı filmlerle ilgili quiz ve size ses efekti dinleteceğim. Ses efekti dinleteceğim. Diyeceğim ki bu ses efekti hangi filmin? Ses efektinden film bileceğiz dediğim zaman direkt chat'e yazdılar. Neye yazdılar? Şimdi ilk soracağım şeyi. Olay şu arkadaşlar. Aslında amacım sizi zorlamak değil, zorlamaktan ziyade şeyi göstermek. Bazı filmlerin ne kadar ikonik ses efektleri var. O kadar ikonik ses efektleri var ki sadece o ses efektini duyduğunuz zaman o film aklınıza geliyor. Hani demiştik ya bazı şarkılar var mesela. O şarkıyı duyduğunuz anda direkt o film aklınıza geliyor. Bu da işte ses efekti. Çok fazla yok ama. Ben mesela isterdim ki böyle bir filmim olsun. Yani o kadar orijinal ses efektlerim olsun ki ikonik ses efektleri onu duyduğun zaman aha desin F. Idol'ın filanca filmi. Bunu çok isterdim mesela. Onu bilmek açısından önemli. Evet hazır mıyız? Quiz. Eğlenceli bir quiz. Şimdi az önce de bir ses efektinden filmi tanıyacaksınız dedim ya. Siz de chat'e bir film adı yazdınız. Bence şu filmin adını yazmışsınızdır. Bunlar çok bilinen değil de ilk başta çok bilinen bir şeydi. Neyse daha basit olana o zaman yapalım. Daha basit olan. Gene aynı film. Bunu bilmeyeni dövüyorlar. Bu en basiti buydu bak. En basiti buydu. Hepsi basit de en basiti buydu. Evet. Bildiniz. Evet. Uzay Kuvvetleri 2911'di. Bildiniz. Kimler bildi abi? Tamam. İkincisi favori ses efektlerimden. Hadi Sergen. Bunu bilmeyen Z kuşağıdır abi. Dur aynısını başka bir yerden bir daha açalım. Bu gerçek hayatta çalmışlar dur. Bunu biliyorum. Dur. Ne? Tamam bu kadar yeter. Bence bilmişsinizdir zaten. Evet. Bunu kim bilecek bakalım. Hadi Sergen. Şu. Bu daha orijinal galiba. Bir de bu var. Hepsi aynı. Evet bildiniz mi? Bu zor. Bunu bilemeyebilirsiniz bunu söyleyeceğim. 3, 2, 1 söylüyorum. Star Trek. Star Trek Teleport. Bu ses efekti olayı neden önemli biliyor musunuz? Mesela bir filmin yenisini falan çektiğiniz zaman o eski old school ses efektini koyunca insanlar böyle nostaljiden çıldırıyor abi. Ne bu?
Ne bu? Bunu söylemeyeceğim. Bunu da bilin artık ya. Bunu bilmeyen alfa kuşağıdır. Bunu bilmeyen 2010'ludur. Bunu söylemeyeceğim. Peki. Nerdgazm efekti. Kulaklarınız bayram etsin. Ha dur. Bu bir tık daha zor. Bakalım. Bunu old school'lar bilir. Baştan açacağım bir daha. Bilenler adamdır. Şu an chatte görüyorum. Bilenler net adam. Direkt adamlar bilmiş. Bayan da olsa adam bayan. Bir de aynısının başka bir efekti. Direkt ses efektinden hangi film olduğu anlaşılıyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Şimdi size bir tık zor. Çok çok ünlü olmamakla birlikte gene ünlü. Bir tık zor. Daha iyi versiyonu vardı. Şuydu galiba. Any and all crime, including murder, includes. Blessed be our new founding fathers and America, a nation reborn. May God be with you all. Ne bu? Evet, aklıma gelen bu kadar. Chatten şey yazmışsınız. Abi şunu da açsana. Tüh ya, sizi göremiyorum şu anda. Sizi göremediğim için açamayacağım. Ben de çok severim. Ben de çok severim onu ama şu anda açamayacağım. Size çok ilginç bir şey göstereceğim ama aslında göstermeyeceğim. Çünkü reklam olsun. Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz ya. Reklam olsun istemiyorum. Kötü reklam bile olsa reklamın iyisi kötüsü olsun istemiyorum abi. Deneyelim. Kapanmış. Instagram'ı kapanmış abi. Instagram büyücüsü vardı. Oğlum bizimkiler kapatmıyor, Instagram kendi kapatıyor. Instagram büyücüsü. Kendisine mesaj atan kişilerin screenshotlarını alıyordu falan. İşte büyü yapılır. Koca eve bağlanır. Bir de koca eve bağlanır geçtim. O da var. Bir de abi. İşte sevdiğiniz çocuk size yürür. Yürütme büyüsü. Çünkü atmış oldukları mesajlara baktım. Bir tanesi demiş. Bilmem ne abla demiş. Senin sayende demiş. Teşekkür ederim. Senin sayende işte hoşlandığım çocuk bana teklif etti. Benimle konuşmaya başladı. Şaka mı? Şaka mı diyorsa doğrudur. Şaka mı diyorsa doğrudur abi. Bu ne ya? Alfa kuşağı, Z kuşağını da geçtik artık. Alfa kuşağı lafım bu. Bizim zamanımızda şaka mısın vardı. Şaka mısın birader vardı. O var ya. Sizin gençlere ilginiz, sevginiz şaka mı böyle patlıyor. Şuradan çıkartıyor abi. Sizin bize Sayın Cumhurbaşkanım, sizin gençlere ilginiz, sevginiz şaka mı? Fusro daha yapıyor yani. Şaka mı yapıyor. Biriktirip patlatıyor abi. Sakın şaka olmasın ha. Deniz kumu değil. Bunu kim söylüyor onu söyleyemem. Bunu kim söylüyor? O ikinci söylediğimi kim söylüyor onu söyleyemem. Birisi söylüyor. Neyse abi. Ondan sonra başka birisi demiş. Abla çok teşekkürler demiş. İşte kocam eve geldi. Eli dolu demiş. İşte bir sürü poşette bir sürü şeyler aldı demiş. Marketten alışveriş yapsın diye büyü mü yaptırdın adama? Abi adama marketten alışveriş yaptırabilmek için büyü yapman gerekiyorsa bence daha büyük sorunlarım var. Düşünsene adama büyü yapmayınca marketten alışveriş yapmıyor herif. Aç kalıyorsun böyle. Aç kalıyorsun böyle. Baldur's Gate 2'deki gibi böyle yapacaksın. Rita, Mortis, Kyle diyeceksin böyle. Marketten alışveriş büyüsü atacaksın bu şekilde. O çok mana yiyor yalnız. O çok mana yiyor. O yüzden düşünsene mesela 1000 liralık alışveriş yapsın istiyorsun. Kocan 1000 lirayı büyücüye veriyorsun. Oğlum o değil de bu büyücülere inanan bak falcıya zaten inanıyor herkes. O tayfa var ya. Ay ben çok inanırım.
Hadi onu geçtik. Abi büyücülere inanıyorlar. Büyücülere inanıyorlar. Yani hadi şeyi anlarız. Kırsal zaten her şeye inanıyor amına koyayım. Oğlum siz neye inanmıyorsunuz? Kırsal bir de şey. Bu işte bunlar çok kenar mahallelerde falan oluyor ya. Hani okula gitmemiş. Cahil. Varoşlarda mesela çok oluyor bu. Her şeye inanıyorlar. Aga her şeye de inanma ya. Her şeye de inanma aga. Yani bunlara falan inanıyorsan bende şey var. Badesi çok kuvvetli bir hoca var abi. Ya şunlara falan inanıyorsan bende Aydali Hoca'yı tanıyor musun Aydali Hoca'yı? Badesi çok kuvvetlidir. Badesi çok kuvvetli. Böyle ensenden dışarıya çıkar deler gibi. Badesi çok kuvvetlidir. Aydali Hoca'nın. Ona bir badel et bence kendine. Eğer bunlara inanıyorsan yani. Ama öyle bedava şey yok. Bedava bade yok tabii yani. Sonuçta bu bir şey değil. Sebil değil abi. Sonsuz akmıyor ki. O yüzden böyle bir görmen lazım senin de. Hocayı da görmen lazım yani. Ucuza badelenilir. Ucuza badelenilir. Tüh ya. Şeyin kanalını kapatmışlar ya. Tüh. Medium yazıyordu. Medium bilmem kim. Medium'la nasıl yapıyor ki abi? Eskiden bak bizim zamanımızda delikanlı gibi büyücü vardı abi. Wizard. Ondan sonra Divine büyücüler vardı. Cleric. Dua ediyor. Ondan sonra olduruyor böyle. İşte bazen boku çıkıyor. Gate falan açıyor. 9. level gate falan açıyor böyle. İyice bokunu çıkartıyor bazen. Kocamı eve polimorf falan atıyor kocana. Kocamı eve bağla diyorsun. Entangle atıyor mesela. Efe Aydal. Entangle divan büyü değil. Onu diyen çıkacak mı lan? Hadi lütfen o da çıksın. Lütfen çıksın. Efe Aydal. Entangle divan büyü değil ama. Lütfen. Diyordum ya. O zamanlar abi delikanlı gibi büyücüler vardı. Şimdi artık olay Psionic'e geçmiş. Psionic de hiç bilmem ha. Biz Psionic hiç kullanmadık. Psionic şeymiş. Psionic puanlı oluyor. Ona göre kullanıyorsun değil mi? Ve büyüler de neredeyse aynıymış. Sadece isimleri farklıymış galiba. Yani tıpatıp aynı olmasa da muadil büyüler var. Sadece sen onu beyinsel yapıyorsun. Beyin gücüyle yapıyorsun yani. Tek farkı o. Vay be. Üzdü. Şeyi göremedik. Şimdi daha önce bahsetmiş olabilirim ama bir daha aynısını yaşadım. O yüzden daha önce şunu söyledim mi? Bir Instagram'dan bir şeyim kaldırıldı. Paylaşımım, postum kaldırıldı. Bunu söyledim mi size? O da şuydu abi. Beyaz Hap filminden bir kesit Boba Fett konuşuyor. Boba Fett diyor ki işte anaokulu işte Pıtırcık, Sevgi Pıtırcığı Anaokulu falan. Biliyorsunuz değil mi onu? İşte Neşe Yumağı Anaokulu'ndaki kandaşlarıma selam olsun diyor. Aynı zamanda Sevgi Pıtırcığı'ndaki ipnelerin de selam olsun. Rakıları biraları içmişiz. Sevgi Pıtırcığı'nı diyor. Bunu kaldırmıştı abi. Ve şeyden dolayı kaldırmıştı. Irkçılık var. Yemin ederim abi. Bir kesimi aşağılama, ırkçılık, bir kesimi aşağılama ve ötekileştirme var. Ondan sonra itiraz ediyorsun. Şey var. İşte benim yaptığım postum bu kuralları ihlal etmiyor gibi bir seçenek var. Benim söylediğime yoksa siz mal mısınız amına koyayım diye bir seçenek yok. Sizin kafanıza sıçayım. Beyinsiz misiniz amına koyayım? Bu kadar mı salaksınız lan? Bu kadar mı özürlüsünüz amına koyayım? Bu kadar mı beyinsizsiniz? Yok beyinsiz demiştik. Bu kadar malsınız. Daha size söyleyecek laf bulamıyorum. Ananın sırtına petek balatayım da. Böyle bir seçenek yok. Onun yerine şey var. Kurallarınızı ihlal etmedim. Var. Sadece. Ona bastım. Bir süre sonra post geri geldi. Abi bir hafta geçti, 10 gün geçti gene gitti post. Aynı post. Ve aynı sebepten dolayı. Bir de post gidince şu oluyor. Instagram'a giremiyorsun. Abi o çok korkutuyor seni. Lan. Çünkü Instagram'a giremeyince şey sanıyorsun. Hacklendi falan sanıyorsun. Çünkü hacklemeye çok çalıştılar. Hala daha çalışıyorlar. Your password reset code falan diye böyle sürekli mail'ıma geliyor abi. O hacklemeye çok çalıştılar. Henüz yapamadılar. Neyse. Olay o işte. Öyle bir şey sandım ben. Hacklediler falan sandım. Ve o yüzden tırstım yani. Sonra işte bir süre giremiyorsun falan filan. Ondan sonra işte tekrardan login olmanız lazım falan diyor. Lan dedim beni niye attı? Sonra tekrar login oluyorsun. Login olunca bir süre anlayamıyorsun da. İkincide mesela anlayamadım da. Lan diyorum niye çalışmıyor? Mesaj atıyorum niye gitmiyor? Bana niye kimse mesaj atamıyor? Gelmiyor falan. İlkinde de işte öyle bir garip oldu ki şeyinize giremiyorsunuz falan dedi böyle.
Hesabınıza giremiyorsunuz falan dedi. Eyvah sıçtım dedim. Neyse. Bir kere daha aynı şekilde. Aynı sebepten dolayı bir daha silmişler. Bu gerizekalı Züker bir de beni Threads'e çağırıyor. Bana davetiye atmış. Threads'e gelsene diyor. Yok Meta'ya gelsene. Yok Threads'e gelsene. Senin kafan mı güzel? Bu kadar beyinsiz bir sistemi olan. Ulan YouTube bile sizin yanınızda Elon Musk kalır yani. En kötü sistem Instagram, yani Zuckerberg'in şeylerinde, işte Facebook'ta, Instagram'da. Yakında göreceğiz. WhatsApp'ta mesela olacak. WhatsApp'ta hoşuna gitmeyen bir şey söylediği zaman bakalım blok yiyecek miyiz? Ban yiyecek miyiz? Onlar da götü yemez ama. Çünkü onlarda Telegram falan var. Onların alternatifi çok. Onda götü yemez ama Instagram'da falan yapabiliyor böyle. Beyinsiz ya. Oğlum bunların hepsi mi beyinsiz ya? Şu sosyal medya platformlarının hepsi mi beyinsiz ya? Adamların yaptığına bak.